Un des objectifs du Centre de la francophonie des Amériques, c'est de célébrer la diversité du fait français. Pourtant, quand on se promène dans l'espace francophone, que ce soit dans un autre pays, dans la province à côté ou même des fois dans la même province, on se rend compte que si on partage la même langue, on ne se comprend pas toujours tout à fait pour autant. Voici quelques exemples. Que vous achetiez un pistolet en Belgique ou un sous-marin au Québec, dans les deux cas, ça vous sera servi sur un petit pain coupé en deux avec jambon fromage. Et si, au lieu d'acheter votre sandwich, vous faites vous-même le sous-marin, votre voisin du Bénin comprendra alors que vous filez sous le radar pour retrouver votre amant ou votre maîtresse. Confus? Bienvenue dans le merveilleux monde des régionalismes, ces expressions linguistiques qui reflètent notre coin de pays et son histoire, et qu'on utilise pour piquer une jasette, babuter, tchatcher ou papoter, selon qu'on se trouve au Canada, en Belgique, en Algérie ou en France. Pour discuter autour d'une bière, un Québécois peut demander une broue sans se faire rabrouer, tandis qu'un Burundais commandera une fraîche, s'il vous plaît. Parlant de fraîche, quand le mercure est à la baisse, un Haïtien et un Franco-Ontarien se plaindront tous deux qu'il fait frette, tandis qu'un Belge et un Français s'entendront pour dire que ça caille. Ce à quoi un Québécois répondra « Ben, t'as juste à allumer le caille » en pointant le calorifère électrique. Si les régionalismes font sourire, ça n'a pas toujours été le cas. Même en France, le discours anti-patois est resté longtemps ancré chez les dirigeants. Le président Pompidou déclarait en 1972 qu'il n'y avait pas de place pour les langues régionales dans la France moderne. En tout cas, il doit se retourner dans sa tombe en entendant la pluralité de la francophonie d'aujourd'hui, du chiac franglais des Acadiens au cam franglais camerounais, sans oublier le nouchi ivoirien ou le verlan des Français. Même les dictionnaires officiels reconnaissent les régionalismes, qui font désormais partie du trésor des vocabulaires français. Nos régionalismes nous permettent de définir notre identité. Francophone, oui, mais aussi wallon, suisse romand, maghrébin, antillais ou francilien. Bref, une langue, c'est un peu comme le vin. Même si les racines sont les mêmes, c'est souvent le terroir qui lui donne sa saveur.